Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma jahilna wa zakkirna ma nasina. Alhamdulillah. Pertamanya marilah kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena pada malam ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala saya telah dapat bersama dengan jamaah Masjid Al-Kautsar. Bagi saya masjid ini adalah merupakan masjid yang besar yang mana oleh karena barangkali pada malam ini Ustaz yang sepatutnya memberikan kuliah mingguan barangkali pergi untuk menunaikan fardu ibadah umrah. Jadi saya kebetulan datang dari KK, kami mengendalikan kursus ruqyah syariah atau penyembuhan dengan menggunakan ayat-ayat Al-Quran dan juga sunnah. Saya adalah merupakan pengurusi Quranic Healing Sabah, yang mana kami telah 2 hari bersama-sama di bawah untuk berdakwah dengan memberikan alternatif kepada perubatan Islam serta membantu kaum manusia daripada gangguan jin dan syaitan. Karena kita meyakini wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Al-Qur'an itu adalah merupakan syifa, merupakan penyembuh dan juga rahmat bagi orang-orang yang beriman. InsyaAllah dari malam ini saya mengucapkan terima kasih kepada Tuan Haji Jafar khususnya yang sudi menjemput saya untuk menggantikan Ustaz Mustafa ya. Dan saya ini sebenarnya bukanlah seorang penceramah yang terkenal. Barangkali ada sahabat saya ini yang selalu ikut kuliah saya di KK. Di KK saya kuliah saya adalah 1 minggu kurang 9 masjid lah, termasuk subuh Sabtu dan subuh Ahad. Alhamdulillah, patutnya malam ini saya di Masjid Bandaraya yaitu kuliah fiqh, yaitu dipanggilkan ya aulawiyah. Dan insyaallah pada malam ini saya ingin berkongsi dengan saudara-saudara sekalian jamaah Masjid Kautsar. Ini adalah awal marrah, pertama kali saya berceramah atau kuliah di sini. Kalau di Masjid Bandar puasa lepas saya sudah berceramah kuliah subuh, insyaallah. Jadi sebelum saya memberikan ataupun kita berkongsi sama-sama pada hari ini, saya memperingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya marrah sallallahu alaihi asyar." Siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, Allah Subhanahu wa taala serta pada malaikatnya berselawat 10 kali. Tidak ada di dunia ini kita beli 1 handphone, beli 1 buy 1 get 10. Kalau ada bankrupt kita tahu ini. Beli 1 handphone dapat 10. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak pernah bankrupt. Karena ini dalam kitab Jauhar jelas. Seorang hamba Allah yang telah meninggal dunia, terutamanya umat Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala memperuntukkan satu syurga yang dinamakan Haziratul Qudsi dalam bab yang ke-39 dalam kitab Jauhar. Yang mana Allah Ta'ala kata, "Wahai malaikatku, jamulah tetamu-tetamuku di kalangan umat Nabi Muhammad SAW dengan hidangan yang lazat-lazat. Bila mereka makan, diberikan makan yang lain lebih lazat lagi, yang baru lebih lazat dan sebagainya. Lalu diberikanlah kepada ahli syurga itu satu hidangan yang
Ustaz, saya juga adalah sebagai seorang peguam syar'i, mesti ada bukti kalau peguam. Apa Ustaz minta ada bukti nih? Saya buktikan. Riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha, dia menceritakan bagaimana Rasulullah SAW ketika berdoa, Nabi ini di rumah dia sembahyang sunat banyak, dia sembahyang wajibnya di masjid. Dia berdoa, bila Nabi mengangkat tangan, Aisyah letih menunggu bila Rasulullah ini akan turun tangannya. Kalau kita berdoa Allah alhamdulillah rabbil alamin, turun sudah tangan kita, baru alhamdulillah. Tetapi Rasulullah bila sudah angkat tangan, Aisyah ini manja. Apalagi namanya Humairah, kemerah-merahan. Maka pada ketika itu Aisyah kata, bila lagi lah Nabi ini mau turunkan tangannya, karena tidak mau berhenti daripada menghadap Allah SWT. Kita kalau doanya, kalau paling ringkas, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, benar. Ini doa Al-Quran yang meliputi segala-galanya. Tapi Aisyah kata, apa juga lah yang Nabi ini doa banyak-banyak ini, kan dia sudah masuk. Apalagi yang Nabi ini doa banyak-banyak ini, bukankah Nabi ini adalah orang yang akan menduduki syurga Allah SWT? Karena Nabi Adam, bila dia tengok nama Muhammad di pintu syurga, ya Allah, nama siapa ini ya Allah? Apa Allah Ta'ala kata, wahai Adam, kalau bukan karena nama Muhammad ini, tidak akan kujadikan kau di muka bumi ini. Nur Muhammad itu. Barulah Adam kata, jadi bagaimana aku akan melihatnya? Maka Allah Ta'ala kata, kau ambil tanganmu, kau tiup tanganmu di sini dan kau buat di sini, kau akan melihat hakikat Nur Muhammad itu. Itu adalah satu ilmu yang lain. Anak-anakku sini janganlah. Saya mengajar tasawuf, jadi tak payah dah, mending nanti anak-anak kita. Jadi pada ketika itulah, maka Aisyah kata, ya Rasulullah, sambil Nabi berdoa, apa yang kau doa paling panjang ni ya Rasulullah? Tidakkah kau doakan aku ya Rasulullah? Bila Aisyah dengan serius, dengan rasmi dia akan memanggil Rasulullah. Selepas itu baru dia memanggil abangnya, kekasihku, suamiku. Ya Rasulullah, apa yang kau doakan ini, tidakkah kau doakan aku ya Rasulullah? Nabi tidak berhenti bercakap, tidak dia berdoa, tapi dalam diam, Allahumma ighfir junubi Aisyah ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbi sirran wa alaniyatan. Nabi mendoakan Aisyah, ya Allah, ampunkanlah dosa Aisyah yang mana taqaddama, mana yang sekarang, dan wa ma ta'akhkhara, wa ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, yang mana sekarang dan akan datang. Sirran, yang tersembunyi, wa alaniyatan, dan juga yang sirran tersembunyi dan yang nyata. Punya seronok Aisyah mendengar itu, dia terjatuh. Dia punya seronoknya terjatuhlah dari paha Nabi Muhammad SAW. Wahai Aisyah, kenapa, apa yang terjadi dengan kau ni? Ya Rasulullah, siapakah manusia yang tidak senang hati ketika didoakan oleh seorang Rasul, penghulu kepada segala Rasul, karena penghulu bagi segala Rasul itu hiasannya Nabi Muhammad. Hiasan kepada Al-Quran itu adalah Al-Fatihah. Hiasan kepada Al-Fatihah itu adalah Bismillahirrahmanirrahim. Hiasan kepada Bismillahirrahmanirrahim itu adalah huruf ba. Dan di dalam Bismillahirrahmanirrahim itu ada terkandung 3.000 nama Allah Subhanahu wa taala. 1.000 hanya diketahui oleh malaikat, 1.000 hanya diketahui oleh para rasul, sudah 2.000. 300 terdapat dalam Zabur, 300 terdapat dalam Taurat, 300 terdapat dalam Injil, dalam Al-Quran 99. Ada satu lagi, hanya Allah yang mengetahuinya. Sebab itu kita meyakini, kita dalam pelajaran ruqyah syariah kita hanya Bismillahirrahmanirrahim sahaja pun sudah boleh menghancurkan syaitan-syaitan yang ada di dalam tubuh kita. Karena Bismillah itu ada 3.000 nama Allah SWT. Terlihat di mana dia? Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi jangan baca Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Macam kita baca La ilaha illallah. Cukupkan, sempurnakan
sama ada yang dahulu ataupun yang terkemudian, yang nyata ataupun yang tersembunyi. Sayangkan Nabi dengan kita? Kita sayangkan tak? Ustaz kasih tunjuk sama kau, kita sayangkan tidak? Kau tunggu sampai 12 pagi bahawa Nabi kita Muhammad SAW rupanya yang tidak turun tangan ini bukan untuk dia, untuk kita. Bukti kedua, sebelum bukti kedua, Nabi kata pada Aisyah, wahai Aisyah, setiap Rasul itu ada istimewanya, ada mukjizatnya, yang mana mereka ini sudah ambil dan minta dengan Allah SWT. Nabi Nuh sudah minta dengan Allah SWT atas selamat dari dalam dapat terang. Nabi Musa sudah minta dengan Allah SWT atas selamat umatnya. Tapi aku tidak minta sekarang dengan Allah SWT. Aku mohon dengan Allah SWT, ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat yang mana tertangguh. Aku tidak mau sekarang. Aku mau nanti di akhirat. Ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat yang mana berikanlah aku satu doa aku, ialah aku boleh mengampunkan, aku boleh memberikan syafaat kepada umatku, walaupun hanya sedikit sahaja iman mereka seperti mana besar seperti zarah, yaitu molekul yang paling kecil. Selagi ada iman mereka walaupun sedikit, ampunkanlah dan keluarkanlah umatku daripada neraka, ya Allah. Sebab itu Nabi tidak sabar-sabar menunggu kita. Mana bukti? Bukti lagi Ustaz nih. Habis-habis. Nabi tanya, wahai ketika selepas zuhur, wahai sahabatku, kamu tahukah siapakah imannya yang paling menakjubkan? Iman yang paling istimewa dan menakjubkan. Sahabat-sahabat jawab, ya Allah, tentulah malaikat. Betul juga kan? Malaikat ni tiada imannya tidak berkurang, la yazid wa la yanqus, begini saja. Sebab tidak makan, tidak minum, tidak bermaksiat, tidak kawin, tidak tidur, tidak senyum macam Tuhan. Malaikat kerjanya kalau mengambil nyawa saja. Tidak ada naik turun. Nabi kata memanglah hebat malaikat, tetapi imannya vertikal ke horizontal? Ini bahasa ini, ya. Vertikal, mendatar saja. Dia tidak boleh makan rasuah. Mana bukti Ustaz? Ketika Nabi Daud alaihissalam yang boleh buat besi begini, yang suaranya hebat, yang mana dia adalah bapa kepada Nabi Sulaiman. Saya tidak boleh cerita Nabi Sulaiman, panjang. Ketika malaikat datang ke istananya, yang mana istananya kalau dibom pun tidak akan hancur, kerana dia adalah antara Nabi yang paling kaya adalah Daud dan juga anaknya Sulaiman. Nabi paling kaya, paling miskin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bukti? Nabi dengan 8 dirham. Buktinya banyak, cukup. Jadi ketika malaikat datang kepada Nabi Daud kata, kau ni siapa bani datang istana aku? Macam mana kau boleh masuk? Aku tidak takut dengan istanamu yang hebat, dan aku tidak takut dengan tenteramu yang banyak. Wahai Daud, aku datang mengambil nyawamu. Kata orang Brunei, bergagar kepala Tuhud. Lututnya bergagar walaupun dia hebat karena boleh membengkokkan besi. Adakah kau malaikat mau dia? But I'm not ready yet. Aku belum lagi bersedia. Kenapa kau ambil nyawaku? Aku hanyalah menjalankan perintah Tuhan. Tapi kau tidak bagi amaran. Di manakah jiranmu yang sebelah istanamu ini? Sudah lama meninggal dunia. Bukankah itu amaran dari Allah Ta'ala? Orang ini mati, kau juga akan mati, wahai Daud. Tapi Nabi Daud kata, wahai malaikat, bolehkah kau ambil nyawaku sikit dan paling lembut? Iyalah, dia mohon dengan Allah Ta'ala, ya Allah, Daud minta supaya nyawanya dicabut sikit-sikit. Baiklah, cabutlah sikit-sikit macam burung yang terbang keluar. Adakah dia itu paling ringan? Siapakah kekasih Allah Subhanahu wa taala? Nabi Ibrahim alaihissalam kekasih Allah. Kalau kekasih dikasihnya harta? Tidak. Allah Ta'ala tanya, wahai Ibrahim, teman-teman, tapi ini depan dia begini. Orang kampung, orang keke tapi kampung, malu aja. Saya pegang, wahai Pok, stop sampai ke prominent.
wahai Daud, wahai Ibrahim, kata Allah Ta'ala, bagaimana perasaanmu setelah nyawamu diambil oleh malaikat? Ya Allah, seperti mana kambing yang belum disembelih tapi sudah dilapah kulitnya, seperti mana bawang yang digoreng di atas api yang panas. Begitulah sakitnya ketika nyawa diambil oleh malaikat. Bukankah kau kekasihku? Kaulah yang paling ringan ketika diambil nyawamu Ibrahim, karena engkau adalah Khalilullah. Cukuplah di situ. Saya tidak mau cerita Ibrahim. Kalau cerita Ibrahim dengan nyamuk, panjang itu. Macam mana Ibrahim dengan Namrud, panjang lagi cerita dia. Coba kita tahu di sini bahwa Nabi kita Muhammad SAW. Satu lagi peristiwa. Tadi belum habis. Kalau bukan malaikat, siapa lagi wahai Rasulullah? Barangkali para Rasul. Memanglah Rasul ini hebat, tapi tidak istimewa, karena bagi mereka ada kitab, ada suhuf. Bagi Isa itu ada Injil. Bagi Daud itu ada Zabur. Bagi Musa itu ada Taurat. Tidak istimewa, karena bagi mereka ada kitab masing-masing. Ada masalah rujuk kitab, rujuk Allah Subhanahu Wa Taala. Itu memang mereka bukannya hebat, tetapi memang itulah tugas mereka. Kalau bukan begitu, barangkali para sahabat. Betul juga para sahabat. Ada masalah jumpa Rasulullah. Ada masalah jumpa Rasulullah. Tentulah mereka hebat. Hebat ke tidak? Mau tunjuk bukti. Para sahabat Rasulullah SAW. Siapa kenal Asma binti Abu Bakar? Yang mana suaminya adalah Zubair bin Al-Awwam. Anaknya adalah Abdullah bin Zubair. Ketika Rasulullah SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah, dia singgah di Gua Sur. Yang mana kalau yang biasa ke Mekah, kalau jalan kaki berapa jam boleh sampai. Dan begini bukitnya. Bagaimana para sahabat? Pada satu ketika Abu Bakar ini telah membawa hartanya. Maka ketika dia membawa hartanya, diberikan kepada jalan Allah. Ketika itulah ditanya oleh Abu Quhafa, yaitu bapak kepada Abu Bakar As-Siddiq, dan bapaknya itu bukan seorang Muslim. Dia tanya kepada Asma, wahai Asma, aku dengar bapak kau dibagi semua nafkah, habis semua. Ada lagi lah tuh. Dia ambil batu-batu kelikir. Kemudian setelah diambil batu kelikir itu, dia ambil kain, dia tutup. Dia ambil tangan atuknya yang buta itu, atuk, coba kamu atuk. Rasa ini, benarlah kau Asma, cucuku. Banyak lagi rupanya harta yang ditinggalkan oleh ayahmu untuk kita hidup. Padahal sudah tiada. Dan apakah tugas Asma binti Abu Bakar? Dan Asma Abu Bakar ini tiap pagi membawa makanan untuk 2 orang yang dicintainya di Gua Sur. Dan dia di hadapan, di belakangnya adalah kambing-kambing supaya menutup tapak kakinya. Dan bayangkanlah ketika dia menghantar setiap hari 3 malam itu, kita dapati bahwa Asma binti Abu Bakar yang mendaki bukit yang begitu tinggi, dia sedang mengandungkan Abdullah bin Az-Zubair. Mengandung sampai dia penat bawa barang, dia ambil selendangnya, makanan itu diikatnya di belakang, jadi 2. Maka apakah kata Rasulullah, kau adalah seorang yang zu'at-tiqatain, yang mempunyai 2 selendang. Itulah dia Asma binti Abu Bakar. Dan dia telah berkawin dengan Zubair bin Al-Awwam. Zubair bin Al-Awwam ini salah seorang sahabat yang boleh menunggang kuda, dan dia bukan pedang 2 sekali tangannya. Dia dan juga Ali Abi Thalib. Dan tahukah bahwa sayangnya dia dengan kudanya ini, kudanya hanyalah makan biji kurma yang ditumbuk oleh istrinya setiap pagi. Tumbuk biasa, tumbuk, hancurkan biji kurma ini supaya diberi makan khasiat kepada kudanya, kuda perang. Itulah dia Zubair bin Al-Awwam. Hebatnya mereka. Siapa lagi paling sayang dengan Nabi? 2, supaya ini untuk anak-anak. Pertama namanya ialah, saya ceritakan namanya ialah Ruqana bin Abdi Yazid, seorang yang paling kuat di kalangan pemuda Quraisy.
Suatu hari Nabi kata, macam mana aku mau memberitahu bahawa kepada Rukana ini supaya dia menyembah Allah, tapi dia ini sombong. Aku paling kuat di kalangan orang Quraisy yang melawan, tiada orang boleh lawan. Nabi kata, wahai Rukana, aku mau bertarung dengan kau. Apa dia jawab? Berapa kau punya nyawa? Wahai Muhammad, kau ini kecil daripada aku. Berapa kau punya nyawa, wahai Muhammad? Nabi kata, aku tak peduli, aku melawan kau. Dia kata, pikirlah bagus. Kalau kau lawan aku berkali kau tidak lama lagi, kena wasiatlah kau lawan. Dia kata begitu. Nabi kata, aku mau lawan dengan kau. Dia bilang, ini orang ini tak sayang nyawa ini. Tak apalah, wahai Muhammad, kalau ini yang kau melakukan, kau jagalah, sediakanlah kain kapan. Baiklah, kata Nabi. Hari, tempat, masa yang ditentukan, dibuka ke satu gelanggang yang disaksikan oleh para sahabat Rasulullah SAW dan orang Quraisy. Maka Nabi yang mana hebat lagi, Rukana bin Abdi Yazid, ketika itu belum Islam lagi. Maka bila dia memegang Nabi SAW, Nabi pentas dia jatuh. Oi, aku belum bersedia lah kau ni, apa ni? Jatuh dia kata dia belum bersedia. Satu kali lagi, bila dia menyerang Nabi, Nabi pentas dia jatuh, Nabi tekan dia. Wahai Rukana, siapakah yang akan dapat menyelamatkan kau daripada aku pada hari ini? Aku mengaku aku kalah. Baiklah, kau bangun. Wahai kayu yang ada di sana, dengan izin Allah bergeraklah kau menuju kepada Rukana. Kayu itu datang, pokok itu. Wahai kayu, wahai pokok, kau balik ke asal. Wahai Rukana, ada lagi yang kau mau aku tunjukkan kepadamu tentang kekuasaan Allah SWT. Cukuplah ya Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas itu dia adalah menjadi sahabat Rasulullah. Siapa lagi yang sayang? Yang sahabat kepada Rasulullah. Satu lagi manusia namanya Sawad. Sawad ini ketika peperangan Uhud, dalam peperangan Uhud ada 313 orang sahabat yang ikut perang. Tapi ada 2 orang sahabat yang tidak dapat ikut perang dalam perang Uhud. Namanya Huzaifah bin Al-Yaman. Huzaifah ini sahabat Rasulullah, Al-Yaman juga sahabat Rasulullah. Al-Yaman ini adalah orang Mekah, tapi oleh kerana dia terlibat dengan pembunuhan di kota Mekah, dia dihalau oleh orang Quraisy ke Yaman, ke Yasrib atau Madinah ketika itu. Bila dia masuk Islam, dia telah dikawinkan dengan seorang putri yang cantik daripada kalangan orang Yasrib. Maka lahirlah anaknya, namanya Huzaifah. Huzaifah ketika dia sudah dewasa, dia bertemu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kalau dalam bahasa kami sana, verify me. Tolong tentukan aku ni orang Muhajirin ke orang Ansar? Paham ke Muhajirin? Orang yang Mekah yang berhijrah ke Madinah. Ansar orang yang menolong, itu orang Madinah yang terlibat dalam Aqabah pertama dan Aqabah kedua. Ustaz tidak boleh cerita lama-lama. Maka pada ketika itu Nabi kata, wahai Huzaifah, kau boleh memilih sama ada kau memilih seorang Muhajirin ataupun Ansar. Ya Rasulullah, aku memilih sebagai Ansar yang memberikan pertolongan. Karena ibunya adalah seorang Ansar, bapaknya seorang Muhajirin. Paham kan? Nah, kalau anda paham, habis sudah bahasa saya. Akhirnya, kenapa dia tidak ikut perang, tuan-tuan? Karena dalam mereka ulang-alik ke Madinah, dia ditahan oleh kumpulan Umayyah bin Khalaf, Abu Sufyan. Karena mereka akan perang dalam peperangan Badar. Dalam perang Badar ini, dia kata, kamu mau kemana ini? Kami mau balik ke Madinah. Adakah kamu akan menyertai peperangan untuk berhadapan dengan kami? Tidak, kami mau balik kampung saja. Oke, pastikan kamu tidak ada dalam peperangan untuk menentang kami. Bila sampai di Madinah, Huzaifah dan bapaknya Al-Yaman bertemu dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, kami ini sekarang Rasulullah telah memanggil semua prajurit Islam, semua yang laki-laki yang boleh mengangkat pedang semuanya supaya bersedia untuk di medan perang Badar. Kami ini sudah berjanji dengan orang Quraisy bahawa kami tidak akan ikut dalam peperangan. Nabi kata apa? Kita orang Islam hendaklah patuh dengan perjanjian, walaupun sekali dengan orang kafir. Oleh kerana kamu sudah berjanji, kamu duduk pertahankan Madinah di dalam Madinah saja. 315 orang sebenarnya. Jadi Sawad tadi sudah masuk Islam, tapi Sawad belum lagi kan. Ketika itu Nabi membariskan para sahabat.
sahabat, wahai para sahabatku, aku memberitahu kalian bahwa umur aku ini tidak lama lagi. Maka aku ingin memberitahu kamu, siapakah di kalangan kamu yang masih rasa saya ada hutang, kasih tahu, aku mau bayar, sebab aku mau menghadap Allah SWT. Siapa yang rasa-rasa mau balas dendam, kasih tahu. Siapa yang tidak puas hati dengan Muhammad, kasih tahu. Lalu datanglah seorang manusia namanya Sawad. Ya Rasulullah, akulah Sawad. Sama ada Rasulullah, kau ingatkan tidak, dalam peperangan Badar kau telah membariskan kami dan kau menggunakan tongkat. Kau sadarkan tidak, sengajakan tidak, kau telah menggunakan tongkat. Kau cakap istaqim ya Sawad, istaqim ya Sawad, lurus kau Sawad, sebab merupakan satu disiplin dalam peperangan membariskan para sahabat. Dan begitulah tentera kita pada hari ini, baris lurus. Tapi saya waktu itu, wahai Rasulullah, kau telah menggunakan tongkatmu, kau terkena badan aku. Sekarang saya mau balas dendam. Bila didengar oleh Umar, ya Rasulullah, izinkan Umar memenggal kepala sahabat yang kurang ajar ini. Ini bukan urusan dengan kau, wahai sahabat. Wahai Umar, kau duduk diam-diam. Katanya, wahai Bilal, kau pergi rumah Aisyah, kau mintalah tongkat yang aku pernah gunakan untuk membariskan para sahabat dalam perang Badar. Sampai di rumah Bilal memberi salam. Aisyah tanya, bikin apa ini wahai Bilal? Ini adalah permintaan sahabat untuk membalas dendam. Sampai hatilah kau wahai sahabat. Kau tidak tahukah bahwa bagaimana Rasulullah telah bertindak kepada engkau? Dalam perjalanan sekali lagi Umar minta izin. Ya Rasulullah, izinkan Umar memenggal kepala sahabat sebelum dia membalas dendam kepadamu ya Rasulullah. Aku sudah tidak tahan. Ini Umar, kau tidak ada urusan dengan dia wahai Umar. Kau diam-diam saja. Panas hati dia. Umar ini saya tidak boleh cerita. 5 jam Umar saja. Jadi dia diam. Ketika itu, nah sahabat, kau ambil ini tongkat, kau balaslah dendam. Aku tidak mau di akhirat nanti Allah Ta'ala akan berhadapan dengan aku. Tapi ketika dalam itu aku tidak pakai baju ya Rasulullah. Aku mau kau juga tidak pakai baju. Buka bajunya. Nabi ini kalau di dalam Syama'il Muhammadiyah, dia tidak banyak bulunya. Rasulullah tidak berapa banyak. Maka bila dia sudah buka jubahnya, Rasulullah ambil tongkat. Dia meluru kepada Rasulullah, bukannya dia pukul, dia buang tongkat, dia cium badan Rasulullah satu persatu. Sambil dia menangis, ya Rasulullah, aku mohon ampun, maaf kepadamu. Ini sajalah aku punya peluang untuk menemukan kulitku dengan kulitmu ya Rasulullah. Karena kau telah bersabda, barang siapa yang menyentuhkan kulitnya dengan kulitmu tidak akan disentuh oleh api neraka. Maka pada hari ini ya Rasulullah, aku buat ini semata-mata karena cinta dan kasihku kepadamu. Sahabat-sahabat tadi yang marah dengan sahabat turut menangis bagaimana cintanya seorang sahabat kepada Rasulullah SAW. Dengan itulah maka Rasulullah kata, belum lagi istimewa ini. Siapa lagi yang istimewa ini? Walaupun sudah begini sahabat, Nabi kata yang paling istimewa imannya manusia yang mana bila disebutkan Muhammad mereka akan menyebut sallallahu alaihi wasallam. Bila Muhammad ini dicaci mereka ke hadapan, seperti mana kamu mempertahankan aku? Tetapi mereka tidak pernah nampak Muhammad. Mereka tidak pernah kenal Muhammad. Apalagi bersua dengan Muhammad. Dan mereka tidak lahir di zaman Muhammad. Mereka itulah saudara-saudara. Apakah kami ini bukan saudaramu ya Rasulullah? Bukan. Kamu sahabat saja, bukan saudara. Aku merindui mereka. Tolong bawa aku pergi ke medan Uhud. Untuk apa ya Rasulullah? Karena aku mau bertemu dengan saudara-saudaraku. Kan ada makam di sana. Di sana ada 3 nama sahabat besar. Siapa yang pergi ke medan Uhud mesti bagi salam kepada 3. Satu Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, yang mana dia telah jantungnya semuanya telah diambil dan dimakan oleh Hindu. Tetapi siapa yang buat? Harb. Al-Harb. Tapi Al-Harb ini masuk Islam. Bila dia masuk Islam, dia kata apa? Ya Rasul. Bila dia masuk Islam, istrinya Ummu Hakim kata apa? Wahai ya Rasulullah,
Ketika pembukaan kota Mekah, semua orang lari, Ikramah bin Abu Jahal lari, semua Sofwan bin Umayyah bin Khalaf lari, panjang cerita nih tuan-tuan. Tetapi mereka semua lari, akhirnya diberikan tawaran oleh Rasulullah, kamu masuklah agama Allah, aku akan menerima tanpa syarat. Ada yang 6 bulan, Sofwan bin Umayyah 6 bulan baru masuk Islam. Harb ini tadi telah masuk Islam. Dia masuk Islam, pujukan istri dia. Kena istri dia kata, ya Rasulullah, orang yang pernah membunuh orang yang kau paling sayang, yang kau paling sayang di dunia ini, bolehkah kalau dia masuk Islam, kau diampunkan dosanya? Diampunkan oleh Allah Ta'ala. Lalu dia masuk Islam. Bila dia syahadat, Nabi tunjuk, engkau wahai Harb, ya, tolong kau jangan lihat lagi mukamu kepada aku, karena aku tidak tahan melihat kau. Bila aku tinggal kau, aku terlihat Hamzah bin Abdul Thalib. Kenapa ini Hamzah ini menjadi paling disayangi Rasulullah? Antara manusia yang mukanya mirip Rasulullah, Hamzah bin Abdul Thalib, Ja'far bin Abdul Thalib, dan Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Mukanya sama dengan Rasulullah. Rasulullah terlalu sayang. Tetapi Hindun diampunkan dosanya, diampunkan Allah Ta'ala. Dan Harb, oleh karena dia ini terlalu mencintai Rasulullah, dia kata, aku telah membunuh orang yang paling disayangi, aku telah membunuh orang yang paling disayangi Rasulullah, aku juga akan membalas orang yang paling dibenci oleh Rasulullah, aku bunuh. Akhirnya dalam riwayatnya banyak, dia telah membunuh Musailamatul Kadzdzab dalam perang Yamamah. Cukup cerita di situ. Itulah Rasulullah SAW. Rasulullah kata, bukan mereka, tapi orang yang saudaraku ialah orang yang hidup selepas aku. Siapa dia tuan-tuan? Kita yang ada pada hari inilah yang dilindungi oleh Rasulullah SAW. Mana bukti Ustaz? Suatu hari dalam sembahyang zuhur, Rasulullah SAW menjadi imam. Ketika Nabi menjadi imam, berat sangat dia jadi imam, rokok pun sujud, rokok pun berat, sujud berat. Bila habis saja sembahyang, Umar tanya, ya Rasulullah, adakah kau sakit? Tidak Umar, aku sehat. Tapi kau sembahyang macam tambah rukun. Allah, beratnya. Dan kau punya badan bunyi krek. Kau sakit kah ya Rasulullah? Tidak. Maka punya desak. Akhirnya Rasulullah buka jubahnya. Tuan-tuan nampak apa di jubahnya? Batu kelikir yang telah dimasuk ke dalam kain dan diikat dengan perutnya. Karena Rasulullah lapar, dia ikat. Apa kaitan dengan kita nih? Tidak kaitan kan? Nabi lapar lah. Nabi Umar kata, ya Rasulullah, kami sahabatmu, kami tidak akan membiarkan kau lapar ya Rasulullah. Adakah kami tidak boleh bagi makan kau ya Rasulullah? Bukan kamu tidak boleh bagi makan wahai Umar, kamu boleh mengorbankan nyawa kamu sekalipun demi Rasulullah. Aku tahu kamu punya cinta dengan aku, tapi aku tidak mau bertanggung jawab di hadapan Allah Ta'ala. Ya Muhammad, kau telah menyusahkan umatmu, makan pun kau minta dengan umat. Aku tidak begitu. Aku tidak mau berhadapan dengan Allah SWT supaya nanti aku menjadi beban kepada umatku. Biarlah aku lapar, tetapi biarlah Muhammad mengikat perut sebegini, tapi jangan umat Muhammad mengikat perut seperti mana Muhammad pada hari ini. Adakah kita sembahyang pernah ikat perut dengan batu kelikir? Nahi, ilek. Tidak pernah. Sebab Nabi sudah pun memberitahu, tidak ada umatku yang akan sembahyang solat dengan mengikat perut seperti mana Muhammad. Aku minta dengan Allah SWT, biarlah Muhammad saja yang begini, bukan umatnya. Sayang kan tidak Nabi dengan kita? Sayangnya, ketika Nabi SAW hampir wafat, saya pendekkan saja cerita. Ketika malaikat mengambil nyawanya, jangan dulu ambil nyawaku, panggil Jibril. Jibril ini macam orang yang paling hampir dengan Nabi, memberi wahyu kepada Nabi. Dan malaikat dihiasi dengan Jibril. Jibril adalah chief malaikat, ketua malaikat. Bila saja malaikat turun, wahai malaikat Jibril, aku ingin tanya, apakah hakku di hadapan Allah SWT? Jibril kata, sekarang semua para malaikat sedang berbaris, telah menyiapkan singgasana untuk menyambut ruhmu wahai Muhammad. Senang hatinya. Bagaimana pula dengan umatku? Allah Ta'ala telah berfirman, dan aku mendengarnya
ada kau dengarkah wahai Jibril, berapa umat aku yang boleh masuk syurga? Jibril kata, permintaanmu ya Muhammad, supaya separuh daripada manusia di muka bumi ini yang masuk syurga, 1/2 adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. 1/2 yang bagaimana? 1/2 daripada yang dahulu, 1/2 daripada yang sekarang, yang kita sekarang. Tidak ramai ke itu? Maknanya penghuni syurga itu adalah paling ramai, separuhnya dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi lah sayang sudah kita pilih. Lalu Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, beruntung ya Allah, beruntunglah umatku yang mana mereka beriman dengan aku dan mereka sempat bersama-sama dengan aku. Satu kali saja. Ya Allah, beruntunglah umatku yang beriman dengan aku. Mereka bersama aku menjalankan perintah Allah dan sunnahku, dan mereka tidak sempat bersama aku 7 kali. Sahabat bilang, kenapa kami sekali saja ya Rasulullah? Orang yang belum lagi kau kenal itu 7 kali. Karena mereka saudaraku. Karena mereka mempertahankan sunnahku, sedangkan mereka tidak pernah bersama aku. Inilah yang kita pertahankan sekarang, tuan-tuan. Kita bersama dengan Rasulullah, walaupun kita tidak melihat wajahnya, tapi hari ini kita ikut sunnahnya. Laula an syaqqa ala ummati la amtuhum bisiwaqi inda kulli salat. Berapa orang kita solat siwak dulu, sugi. Ini sunnah. Kalau tuan-tuan mengikut, mau tanya, saya minta maaf cakap, orang yang paling ikut sunnah Nabi ini di mana? Tuan-tuan pergilah ke Hadramaut di Yaman, minta maaf. Mereka sunnah kecil-kecil pun mereka buat, sampai ke besar-besarnya, makan semua mereka buat. Kita ini, kenapa juga kau ni pakai songkok putih ni? Kau bukan haji. Bukan haji apa kau ni? Kenapa kau pakai gini? Kan malu sedikit. Kan sunnah menutup kepala. Kita lain kan, pakai jubah sikit, udah tunjuk alim tu dari. Sunnah. Ini TV3 ini. Jangan risau tuan-tuan. Saya ini ada tauliah besar. Karena saya telah menolak menjadi seorang mufti, maka saya dapat tauliah besar. Saya tidak mau itu semua. Saya mau mengajar saja. Insyaallah. Dan itulah maknanya bagaimana cintanya Nabi dengan kita. Sebenarnya tadi saya mau menceritakan seorang sahabat. Kalau boleh 5 menit, 5 menit. Kalau tidak, tidak. Seorang sahabat Rasulullah SAW yang diberi nama Sa'id Amir Al-Jumahi. Sa'id Amir Al-Jumahi ini, dia belum lagi Islam ketika Khubayb bin Adi ditahan dan digantung di Tanaim. Tanaim ini tempat yang paling dekat ketika kita hendak mengerjakan umrah ataupun haji, kan? Tempat kita bermiqat. Ketika itulah bagaimana dia dapati bahawa orang-orang Quraisy ini setelah mereka kalah dalam perang Badar, semua sukul. Mereka sukul, antaranya yang sukul ini ialah Umayyah bin Wahab, yang sukul ini adalah Safwan bin Umayyah bin Khalaf, karena Umayyah bin Khalaf mati dalam perang itu. Ikramah bin Abu Jahal sukul karena bapaknya Abu Jahal mati dalam perang Badar. Dan mereka cuba-cuba mencuri siapakah perancang di dalam peperangan Badar. Antaranya ialah Khubayb bin Adi, dan dia telah ditangkap, dibawa ke Tanaim untuk digantung secara beramai-ramai. Dilihat digantung itu, dipotong sikit-sikit dia punya badan di Tanaim. Sekarang ini Tanaim ini ada satu masjid Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Apa yang cerita itu? Jadi ketika itu semua orang-orang pembesar Quraisy berkumpul di Tanaim melihat bagaimanakah Khubayb bin Adi, seorang sahabat Rasulullah SAW yang menjadi perancang dalam peperangan Badar ini, telah dicolek dan dibunuh. Sebelum dia dibunuh, dia minta, wahai kaum Quraisy, bolehkah benarkan aku solat 2 rakaat? Dibenarkan. Ketika itulah Sa'id Amir Al-Jumahi ini melihat bagaimanakah tenangnya Khubayb ini sembahyang 2 rakaat, walaupun dia tahu dia akan dibunuh. Dia kata apa? Kalaulah aku tidak takut, kamu sangka aku ni takut mati, nescaya aku akan berdoa sepanjang-panjangnya, panjang. Tapi aku takut nanti kamu bilang, itulah
maukah kau kalau kami gantikan kau dengan Muhammad? Kamu terlepas, Muhammad akan menjadi gantinya. Aku tidak rela. Aku dengan istriku dan anakku bergembira sedangkan Muhammad menggantikan aku di sini. Tidak, aku rela biarlah aku ada di sini. Kemudian dia berdoa, ya Allah, hapuskanlah semua musyrikin Quraisy ini. Jadi ketika bila saja Muhammad berdoa gini, waktu itu Sa'id Amir Al-Jumahi ini takut, ya Allah, mampuslah aku ni kena bala lagi. Lalu dia susah hati, tetapi dalam susah hatinya dia terpegun dengan iman yang kental yang ada pada Khubayb bin Adi. Lalu dia pergi menemui Rasulullah dan memeluk agama Allah Ta'ala. Bila dia masuk Islam, ringkaskan cerita dalam zaman pemerintahan Umar bin Al-Khattab, dia menasihatkan Umar, wahai Umar, perintahlah rakyatmu dengan nama Allah. Jangan sekali-kali kau berzalim dan tidak adil dalam melakukan dan juga menunaikan tanggung jawabmu sebagai seorang ketua. Dan jangan sekali-kali kau memilih terhadap rakyat. Dan jangan kau lupakan rakyatmu yang dekat ataupun yang jauh. Dan wahai Umar, ingatlah bahawa kau akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. Lepas dia bagi nasihat begini, Umar kata, siapa yang boleh buat ini? Kau saja yang boleh, wahai Umar, kata Sa'id Amir Al-Jumahi. Akhirnya, kalau begitu wahai Sa'id, aku lantik kau jadi gubernur. Wahai, kau jangan bagi dunia dengan aku. Apa kata Umar? Kau tidak adil, wahai Sa'id. Kau biarkan aku dengan dunia, tapi kau lari. Kau tidak adil, melainkan kau bersama-sama aku dalam pemerintahan ini. Lalu dia telah menjadi gubernur di negeri Hims. Di mana Hims ini tuan-tuan? Di dekat Jordan, di Syam. Pendek cerita, dia diberikan 1000 dinar. Sampai saja di Hims, dia suruh istrinya masukkan dalam kantung kecil-kecil bagi orang miskin. Dia hanya makan duit Baitul Mal. Kemudian sampainya orang-orang Hims pergi ke tempat Sayyidina Umar di Madinah. Sayyidina Umar kata, tolong senaraikan nama-nama orang miskin yang ada di Hims. Bila disenaraikan, bila sebut Sa'id Amir Al-Jumahi. Apa kata Umar? Ini siapa ini? Gubernur kami. Adakah gubernur kamu miskin? Ya, gubernur kami adalah orang yang paling miskin. Umar tidak puas hati, dia pergi sana. Sampai di sana, adakah pengaduan kamu terhadap gubernur kamu? Ada. Kami tidak puas hati 4 perkara dengan gubernur kami. Ringkas cerita ya. Maka wahai gubernur, kau datang sini, Umar datang sini, semua rakyat Hims dihimpunkan. Sekarang aku adalah Amir Mu'minin Umar Al-Khattab. Ini adalah gubernur kamu, Sa'id Amir Al-Jumahi. Sekarang kamu tanya dia apa kamu tidak puas hati, biar dia jawab. Pertama sekali, gubernur kami lambat masuk kerja. Paskan pukul 8, pukul 7 dia paskan pukul 8. Apa punya gubernur ini? Kalau saya jadi gubernur, saya suruh orang-orang lain yang pas dulu kan. Dia tidak pas, dia tidak punya pejabat awal, tapi lambat. Matahari terbit baru dia pergi. Umar kata, jawab kau. Umar kalau tak benar, tak betul memang kena pancung. Dia kata, aku sebenarnya tidak mau kasih tahu kamu apa yang aku lakukan. Tapi oleh kerana di depan Amir Mu'minin dan depan rakyatku, aku terpaksa jawab. Sebenarnya aku tiada orang gaji. Sebelum subuh aku menguli tepung. Setelah aku menguli tepung ini, aku biarkan dia, aku ambil wudhu, aku sembahyang di masjid. Selepas sembahyang, aku akan bakar tepung itu untuk kegunaan keluarga aku, makanan keluarga aku. Sebab itu aku lambat. Soalan pertama. Oh, ini macam Pak Belalang tadi. Soalan kedua, kami punya sebenarnya gubernur ini 1 bulan dia potong 1 kali. Tidak ada musim. Apa punya gubernur ini? 1 bulan 1 hari tuan, dia tidak kerja. Petang baru dia keluar kerja. Macam mana ini makan gaji buta ini? Aku juga tidak mau beritahu perkara ini. Jawab kau, kata Umar. Aku tidak mau kasih tahu. Tapi oleh kerana kamu semua ada di sini dan juga Amir Mu'minin ada di sini, aku terpaksa jawab. Sebenarnya pakaian yang aku pakai inilah satu-satunya jubah yang aku ada sebagai seorang gubernur. Dalam masa 1 bulan, 1 kali saya basuh dia.
Sementara menunggu kering, pada waktu petang barulah saya keluar untuk bertemu dengan rakyat sekalian. Coba aku tanya, Ustaz Rafi berapa jubah? 1 bulan bini saya tidak basuh pun tidak apa, cukup. 1 saja. Tahu gak apa dia gubernur? Gubernur ini Masya Allah. Saya tidak tahu lah apa gubernur sekarang apa ya. Kalah Perdana Menteri lah. Sampai itu. Yang ketiga, pada waktu malam kami tidak ada peluang langsung untuk bertemu dengan gubernur kami. Sedangkan kami ada keperluan. Dia ini apa? Malas kan? Tidak mau, takut kan? Apa kata Umar? Jawab kau. Sebenarnya saya malu nak bercerita dengan kamu sekalian, wahai rakyatku. Aku memperuntukkan siang hari untuk kamu semua. Waktu malam adalah aku bertemu dengan Tuhanku. Dia bertahajud bukan macam kita. Terkejut. Waktu malam terkejut, pergi beli air, kata orang Brunei berkami. Kata orang Banjar pun berkami. Ustaz Rafi Al-Banjari. Ya, gitu. Yang keempat apa? Yang keempat, wahai Amir Mukminin, kami heran apa punya gubernur ini. Bila dalam mesyuarat pingsan. Macam mana mau jadi gubernur ini? Dalam mesyuarat pingsan. Kenapa kau selalu pingsan ini? Jawab kau, wahai gubernur. Dia kata begini, dalam ketika aku menyaksikan Ubay bin Adi dibunuh, dipotong-potong, ketika itu aku berada di saf depan bersama-sama dengan pemerintah Quraisy. Tetapi waktu itu aku tidak selamatkan Ubay, aku tidak tolong dia. Aku diam-diam saja karena waktu itu aku masih kecil badan aku dan aku masih musyrikin, aku belum Islam. Aku pingsan, aku takut Allah Subhanahu wa taala akan tanya aku, wahai Sa'id, kenapa kau tidak pertahankan Ubay bin Adi, sahabat Rasulullah SAW? Itu yang aku takut. Allah Ta'ala akan tanya aku dan aku tidak diampunkan oleh Allah Ta'ala. Maka aku pingsan, aku takut dengan Allah Subhanahu wa taala azabnya. Itu pula tuan. Kata Umar, demi Allah, Umar tidak pernah salah memilih seorang gubernur seperti Said Amir Al-Jumahi. Wahai semua rakyat, kamu sudah mendengar jawabannya. Apa kata kamu? Kami menjunjung gubernur kami. Tolong jangan pindahkan gubernur kami. Umar pun bagi lagi duit 1000 dinar. Bila sampai di rumah, dia menangis. Kenapa kau menangis, wahai suamiku? Kata istrinya. Adakah kau susah hati? Lebih dari itu. Adakah Amir Mukminin mati? Lebih daripada itu. Lebih daripada itu lagi. Apa kesusah hati ini? Lebih dari itu lagi. Dunia sudah ada di dalam rumah kita, wahai istriku. Apa itu? Buang dia, wahai suamiku. Ini duit 1000 dinar. Kau tolong aku masuk ke dalam uncang dan pagi sekarang juga sebelum Amir Mukminin balik ke Madinah. Terus dibagi-bagikan kepada fakir miskin. Barulah dia senang hatinya. Itulah sahabat yang saya ceritakan pada hari ini sebagai penutup untuk hari ini. Tuan-tuan, sementara yang boleh saya ingat, sebab itu saya tidak ambil kitab. Kalau saya ambil kitab biasanya 5 jam. Jadi insyaAllah saya mohon ampun dan maaf, saya tidak dapat berkongsi panjang-panjang. Sekat itulah Allah Ta'ala berikan saya ilmu yang wa yas'alunaka 'anir ruh min amri rabbi wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Allah Ta'ala bagi sedikit ilmu, maka saya berkongsi. Sertakan mana yang Allah Ta'ala masih lagi memberikan peringatan kepada kita. Saya minta ampun dan terima kasih kepada Tuan Haji Jafar dan juga Jawatan Kausar Masjid Al-Kausar. Inilah antara masjid daerah yang terakhir saya berceramah. Yang lain sudah habis, sudah masjid daerah di Sabah ini. Balik besok saya akan pergi ke Labuan, khutbah di wilayah Persekutuan Labuan. 2 hari 6 masjid. Jadi alhamdulillah cita-cita saya di Masjid Kausar ini Allah Ta'ala kabulkan pada hari ini. Masjid daerah terakhir saya berkongsi. Itu sementara saya jadikan dia, moga-moga Allah Ta'ala jadikan ini saksinya daripada Allah SWT. Yang bermanfaat itu adalah datang dari Allah, dan yang tidak betul itu, mana tahu yang salah itu adalah kelemahan ilmu yang Allah Ta'ala berikan kepada saya, yang mana saya tidak berhati-hati untuk menerimanya.
Astaghfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa jami'al muslimin wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.